neeg tu siab tshaj rau kuv txoj hmoo. Txoj neej neeg no yog ib txoj neej neeg hais tau tu siab mus tua ntawm ib tug niam tsev. Ua ntej ntawm no kuj thov hais nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom kuv mloog neej neeg saum huab saum cua no. Yog nej leej twg los txog rau hauv kuv tshooj YouTube no tsis tau subscribe, thov pab subscribe pub rau kuv thiab. Hnub no kuv yuav los muab ib tug niam tsev txoj neej neeg tu siab coj los hais rau peb sawv daws tau mloog ua ke saum huab saum cua no. Es txawm hais tias kuv hais tsis tau zoo thiab tsis yog li cas los thov nej sawv daws zam lub txim thiab lam nrog kuv mloog mus ua ke. Ua tsaug ntau. Tus niam laus koj kuj tau sau tuaj hais tias, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv lub npe hu Maiv Neeb xeem Muas. Kuv muaj ib txoj kev tu siab nyob nrog kuv los ntev kawg no lawm, es kuv xav muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke saum huab saum cua no. Ntev kawg los lawm, thaum ntawd nyob rau lub xyoo 2003, thaum ntawd kuv lub hnub nyoog kwv yees li ntawm 15 xyoos. Thaum ntawd kuv yog ib tug ntxhais nyuam qhuav loj tiav nkauj, zoo nkauj kawg nkaus thiab. Kuj muaj tub hluas coob leej coob tug nyiag kuv tab sis mas kuv tsis kam tham lawv li. Twb vim yog thaum ntawd kuv rau siab rau kuv txoj kev kawm kawg li. Tab sis tab tom hais tias xyoo ntawd kuv kawm tag nyob rau hauv peb lub zos, es kuv yuav tau tuaj mus kawm nyob rau kev deb. Tab sis qhia ncaj hais tias peb tsev neeg yog ib tsev neeg txom txom nyem xwb. Txhua txhua zaus kuv tuaj mus kawm ntawv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej muab tsis tau nyiaj ntau rau kuv. Nkawd muab tau me me rau kuv ua nqi tsheb mus kawm ntawv xwb. Thaum ntawd kuj tseem yog xyoo 2003 xwb, tab sis peb nyob rau kev tsheb ces peb kuj mus kawm ntawv peb kuj mus tsheb lawm thiab. Txhua txhua zaus kuv tuaj mus kawm ntawv ces kuv niam nkawd muab tau nyiaj me me rau kuv xwb, muab ua nqi tsheb tag ces mus txog nram tsev kawm twb tsis muaj zaub noj. Lam muaj ib tug ntxhais kawm yoo tshaib yoo nqhis. Txawm li ntawd los kuv yeej xav hauv kuv lub siab twj ywm hais tias kuv yuav rau rau siab kawm ntawv kom muaj ib hnub kuv lub neej vam meej thiab zoo xws li luag tej. Xyoo ntawd kuv kawm ntawv tag nyob rau hauv peb zos yog pos tsib, ces kuv yuav tau tuaj mus kawm ntawv kev deb nyob rau mos ib. Thaum kuv tuaj txog rau ntawm peb lub tsev kawm, kuv kuj tuaj nrhiav tau chaw nyob nrog kuv ib co phooj ywg thiab. Thaum kuv tuaj nrhiav tau chaw nyob, peb kuj tuaj kawm ntawv. Peb lam tuaj kawm ntawv nrog txoj kev yoo tshaib yoo nqhis, tab sis thaum ntawd kuv kuj rau rau siab kawm ntawv kawg li. Txawm hais tias kuv niam nkawd txom txom nyem xwb los kuv yeej rau rau siab kawm ntawv. Tuaj nyob tsis ntev ntawd kuv txawm pom peb tus dab laug ib tug tub. Tus dab laug tus tub ntawd ua ntej xyoo uas kuv yuav tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm peb lub tsev kawm no, thaum ntawd peb noj peb caug ces nws twb los nrog kuv pov pob ib zaug lawm. Thaum ntawd nws twb nyiag nyiam kuv lawm thiab tab sis nws tsis qhia rau kuv. Ces nyob rau xyoo no kuv tuaj kawm ntawv, kuv kuj tuaj pom nws thiab, kuv kawm mos ib ho nws kawm mos peb lawm. Thaum ntawd kuv tuaj pom nws ces thaum xub xub wb tsuas zoo li phooj ywg xwb. Nws mus kawm ntawv los nws laib ntawv li cas nws kuj coj los qhia kuv thiab. Ho kuv los kuv kawm tsis laib ntawv li cas kuv nug nws, nws kuj qhia kuv thiab. Nws kuj yog ib tug neeg siab zoo zoo kawg li thiab. Thaum ntawd mas kuv nyiam nyiam nug ntawv ntawm nws, ho nws los nws pom ib qho ntawv tshiab zog qhov twg xwb nws yeej coj los qhia rau kuv lawm. Wb ua ua li ntawd los tom qab no, ces wb cia li sib muaj siab. Thaum ntawd nws los hais rau kuv hais tias nws thov yog kuv tus hluas nraug puas tau. Thaum ntawd mas kuv yeej rau rau siab kawm ntawv ces kuv tsis tau muaj hluas nraug li. Ces nws hais li ntawd rau kuv, kuv kuj nyiam nws thiab ces kuv thiaj hais rau nws hais tias tau kawg. Txij li thaum ntawd los wb kuj tau yog nkauj yog nraug ua ke zoo zoo kawg li thiab wb nyob ua ke xwb ces wb kuj rau rau siab kawm ntawv. Lam nyob ua ke xwb nyias yeej nyob nyias hauv phav thiab, tab sis mas wb nyob sib ze. Thaum Thaum ntawd nws yog ib tug tub rau rau siab kawm ntawv kuv nyiam nyiam, kuv nyiam tshaj plaws ces kuv nyiam qhov nws coj zoo thiab nws rau siab kawm ntawv. Vim kuv xav hais tias yog nws rau rau siab kawm ntawv li ntawd kuv los rau rau siab kawm thiab tej zaum wb lub neej tom ntej yuav tsis txom nyem. Thaum ntawd kuv thiaj ua ib siab los pib ib txoj kev hlub nrog nws, thaum kuv lub hnub nyoog tseem yog 15 xyoos xwb. Peb kawm kawm ntawv los tom qab no muaj ib hnub nws thiaj los hais rau kuv hais tias kom peb mus ua si. Thaum ntawd nws tus phooj ywg muaj ib lub koob yees duab. Txij hnub ntawd kuv thiab kuv ib co phooj ywg tseem nrog lawv mus ua si. Thaum peb mus txog pem tus niam dej peb mus ua si ces muaj coob leej hluas nraug kawg li uas lawv yuav los thov nrog kuv yees duab. Tab sis kuv tus hluas nraug ntawd nws yeej tsis kam li. Kuv tus hluas nraug ntawd lub npe hu Yeej xeem Thoj. Nws yeej tsis kam li, nws hais rau lawv hais tias kuv yog nws tus hluas nkauj lawm es kom lawv txhob xav li cas. Nws yeej tsis nrog ntawm kuv mus ib pliag kiag li, nws nrog nraim kuv xwb. Thaum peb mus ua si ntawd kuv kuj hnov tau hais tias muaj txoj kev kaj siab thiab lom zem kawg nkaus li. Hnub ntawd peb ua si ib hnub peb rov qab los tsev, tshav kub kub kawg li, nws thiaj tau hle nws lub tsho. Nws hle tau nws lub tsho coj los kaus wb ob lub taub hau. Ces nws hais rau kuv hais tias, Maiv Neeb, tiam neej no kuv tsuas hlub koj ib leeg nkaus xwb, es thov koj tsis txhob ua siab coob siab ntau rau kuv nawb. Es yog hnub twg wb kawm tag wb yuav los ua ib yig neej, kuv yuav los yuav koj mus yog kuv niam tus nyab. Thaum ntawd kuv thiaj teb rau nws hais tias, Txhob hais li koj, kuv yeej tsis siab coob siab phem rau koj li mas. Thiab txij li thaum kuv hlob los loj li no, kuv tsis tau tham hluas nraug dua li. Hauv kuv lub neej ces koj yog thawj tug, thiab kuv yuav muab koj tso yog tus kawg hauv kuv lub neej xwb os. Hnub ntawd peb kuj ua si ib hnub li ntawd ces peb kuj rov qab los tsev lawm thiab. Lub sij hawm khiav ceev tshaj plaws li, wb txoj kev hlub zoo tshwm sim los tau peb lub xyoo txwm nkaus. Thiab nyob rau thaum ntawd, kuv kuj kawm tag nyob rau mos peb, ho kuv tus hluas nraug ntawd nws tab tom kawm ntawv nyob rau mos tsib, kawm tag nyob rau mos tsib, es yuav mus tau mos rau. Kuv kawm tag mos peb ces kuv tseem tuaj mus nrog lawv xeem vib xas xab phob, vib xas xib seb kuv puas tau. Thaum ntawd kuv yuav tuaj mus ces kuv kuj qhia rau nws thiab, nws los nws kuj paub thiab. Hmo uas kuv yuav sawv kev tuaj mus ntawd ces nws tau tuaj nrog kuv nyob. Wb nyob nyob nws tau hais rau kuv hais tias, Maiv Neeb, txawm hais tias koj ncaim kuv mus lawm los tsis txhob ua siab coob nawb. Nco ntsoov hais tias tus neeg zoo li kuv no tseem nyob tos koj. Kuv tau teb rau nws hais tias, Sim neej no kuv hlub koj ib leeg xwb os. Txawm kuv yuav mus rau rooj teb twg los kuv yeej tsis tham thiab tsis ua siab coob rau koj. Hmo ntawd wb nyob ib hmos kaj ntug plaws. Kaj ntug ces nws kuj mus tsev thiab, ho kuv ces kuv npaj tshais noj tag, kuv kuj tau ncaim tuaj mus nrog lawv xeem ntawv lawm. Thaum kuv tuaj txog peb qhov chaw xeem ntawv, kuv tuaj mus nyob hauv peb ib tug txheeb ze. Thaum kuv tuaj txog hauv lawv lub zos ces txawv txawv kawg nkaus rau kuv, kuv hnov tau hais tias kuv tsis xis nyob li. Kho siab zim xwb, nco kuv tus hluas nraug los kuv kuj nco npaum li ntawd, ho chaw los yog chaw tshiab, kuv ces yeej tsis muaj siab nyob li. Kuv lam ua tiag nyob xwb. Vim kuv ntshaw kuv txoj kev kawm heev li, kuv thiaj li ua ib siab nyob. Kuv nyob los tau peb hnub txwm nkaus. Hmo ntawd muaj ib co hluas nraug tuaj nrog kuv nyob. Lawv tuaj coob coob kawg li, tab sis lawv hais tias lawv coj ib tug tuaj nrog kuv nyob xwb, coj tau ib tug tub hluas txaj txaj muag tuaj nrog kuv nyob. Hmo ntawd peb nyob peb xuab moos nkaus, tus hluas nraug uas lawv hais tias lawv tso nrog kuv nyob ntawd yeej tsis hais ib lo lus li. Cov phooj ywg hais nkaus xwb. Hmo ntawd peb nyob los lig lig tsawv lawm ces kuv thiaj hais rau lawv hais tias, Es nej mus tsev nawb, kuv no tuaj kuv tuaj kawm ntawv xwb, tsis yog kuv tuaj tham hluas nraug, es qhia rau nej paub hais tias kuv tuaj xeem ntawv. Es yog tias nej xav xav nrog kuv nyob thiab no ces nej ua siab ntev tos yim hnub, es kuv xeem ntawv tag kom kuv tsis txhob muaj qhov hais tias yuav tau saib ntawv lawm, es nej mam tuaj nrog kuv nyob. Thaum kuv hais li ntawd tag ces lawv kuj mus tsev lawm thiab. Peb nyob los tau ob hnub tom qab no, ib tug txiv ntxawm tau hais rau kuv hais tias, me ntxhais, cas koj yuav tuaj ua rau ib co tub hluas hauv peb zos no noj tsis qab pw tsis tsaug li os. Thaum ntawd kuv tseem xav hais tias tej zaum txiv ntxawm lam dag xwb. Tab sis mas tus tub hluas tuaj nrog kuv nyob ib hmos tsis hais lus ntawd, ces xyov ua cas nws twb mus hais rau nws niam thiab nws txiv lawv hais tias nws nyiam kuv es nws yuav yuav kuv. Thiab muaj qee hnub ces nws twb coj nws niam nws txiv, nws tej tij laug tej kwv tij tuaj saib kuv thiab. Kuv mas txaj txaj muag kawg nkaus li. Lam ua lam ua tiag nyob nkaus xwb txaj muag kawg nkaus, thiab kuv los kuj nco tsev kawg, kuv nco kuv tus hluas nraug thiab. Thaum ntawd nyob nyob los tau ob peb hnub tom qab kuv kuj xeem ntawv tag. Hmo kuv xeem ntawv tag ntawd ces lawv kuj rov qab tuaj nrog kuv nyob dua thiab. Tab sis tus hluas nraug uas tuaj nrog kuv nyob ntawd ces zoo li nws tseem yau kuv ob xyoos thiab. Xyoo ntawd kuv kawm tag mos peb ces nws nyuam qhuav kawm tag mos ib xwb. Tag kis sawv ntxov hnub uas kuv yuav los tsev ntawd, kuv tau mus rau nram kev tsheb, ua cas kuv tseem pom tus hluas nraug ntawd tuaj thiab nws hais tias nws nrog kuv los. Thaum kuv nce tsheb ces nws kuj cia li nce tsheb lawm thiab, kuv xav hais tias nws dag no tab sis nws cia li nrog kuv los lawm tiag tiag li. Wb los zaum hauv tsheb ib hnub, wb los ib hnub tim peb zos tab sis mas nws yeej tsis piav ib lo lus rau kuv li. Nws nyob dub txig xwb, kuv los kuv kuj cia li tsis piav lus rau nws li thiab. Wb los ib hnub wb yeej tsis sib piav lus li. Thaum wb los txog tim peb zos ces wb kuj los nqis tsheb. Thaum wb los nqis tsheb ces kuv tseem xav twj ywm hauv kuv lub siab hais tias, ua, zaum no es nws tseem yuav nrog kuv mus tim peb los? Kuv twb xav hais tias kuv tsis hais nws kom nws mus pw tim peb thiab vim kuv ntshai ntshai, thiab kuv kuj xav hais tias kuv hais nws thiab tab sis kuv ntshai tsam kuv hais nws ces nws, kuv hais kiag hais tias wb mus tim peb tsev, koj tsis muaj chaw so ces wb mus so tim peb os no los ces tsam nws ho au kiag kuv lo lus ces nws ho nrog kuv mus lawm thiab kuv ntshai ntshai kawg li. Tab sis kuv kuj xav hais tias, ab, nws twb pom xeeb nrog kuv los ib zaug lawm thiab tsam nws tsis muaj chaw so. Thaum ntawd ces kuv thiaj ua ib siab txiav txim siab hais nws hais tias, leej nus, yog koj tsis muaj chaw so no ces koj tuaj txog hauv peb zos no lawm. Peb lub tsev mas kuj tsis tshua loj thiab tab sis kuj tsis tshua me thiab, yog koj tsis muaj chaw so no ces koj kuj mus nrog kuv so tim peb los tau. Thaum ntawd nws kuj teb kiag rau kuv hais tias, kuv tsis mus, kuv twb paub ib tug kwv tij nyob hauv lub zos no, es kav liam, kuv mam li mus noog lawv thiab kuv mam li mus so hauv lawv xwb tau lawm. Tab sis mas koj qhia nej lub tsev rau kuv es seb ib chim kuv puas tau los nrog koj nyob. Thaum ntawd ces kuv kuj qhia qhia kuv lub tsev rau nws thiab wb kuj sib ncaim lawm. Thaum kuv los txog hauv peb lub zos kuv hnov khob siab zim xwb, kuv nco kuv tus hluas nraug kawg li. Tsis paub hais tias nws twb los nram lawv zos lawm los nws tsis tau los. Ib chim tsaus ntuj xwb, nws qhuav tsaus ntuj zuag nraum zoov xwb ces nws twb los nyob nraum zoov saib kuv ua hauj lwm lawm. Nws txaj txaj muag rau kuv kawg li. Nws twb tsis muaj peev xwm los hais tias yuav nrog kuv nyob li thiab. Ua hauj lwm tsaus ntuj zus ces nws ntsia zoo li yuav tsis khwv ces nws kuj los hais tias thov nrog kuv nyob ib hmos. Thaum nws hais li ntawd ces kuv kuj cia li lam nrog nws nyob thiab. Nrog nws nyob mas nws yeej tsis piav lus li. Wb nyob nyob ib chim ces kuv nkees nkees. Hnub ntawd kuv los ib hnub sab sab kuv ces kuv hais rau nws hais tias kom nws mus tsev. Ces nws hais rau kuv hais tias seb koj yuav nrog kuv nyob los seb koj yuav cia kuv zij koj xwb. Thaum nws hais li ntawd ces kuv ntshai ntshai nws kawg li vim hais tias zoo li nws yog ib tug me nyuam yaus xwb ces kuv ntshai tsam ib pliag nws hais tau es nws cia ua tau. Ces kuv kuj tsis teb nws thiab kuv hais rau nws hais tias kom nws mus tsev no ces nws kuj cia li sawv mus tsev lawm thiab. Tag kis ntawd sawv ntxov kuv npaj ntxov ntxov kuv yuav mus tim teb, kuv yuav mus tim liaj, vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob tim liaj. Ces kuv yuav npaj mov thiab npaj txhuv mus rau kuv niam nkawd. Kuv npaj ntxov ntxov, kuv twb ntshai ntshai tsam ib pliag tus me nyuam yaus ntawd lam nrog kuv mus. Kuv twb npaj ntxov ntxov kuv mus txog tim kev na has, tsam nws twb sawv tim kev tos kuv lawm, nws hais rau kuv hais tias, Maiv Neej, es cia kuv nrog koj mus thiab, yog hais tias koj yuav mus tim liaj ces tej zaum ib chim kuv yuav mus tsev, tab sis kuv nrog nej mus, kuv nrog koj mus kom kuv pom nej lub liaj thiab kuv pom nej tej chaw, es kuv mam li rov qab. Thaum ntawd ces kuv tsis paub ua li cas kuv thiaj li cia nws nrog kuv mus thiab. Nws lam nrog kuv mus xwb, nws mas qaib qaib dub zog kawg nkaus li. Nws yeej tsis lam pab kuv ev ib qho txhuv los ib qho dab tsi li. Kuv ev txhuv ntau ntau hnyav hnyav kuv kawg li, tab sis nws mus nquas xwb, nws yeej tsis pab kuv li. Wb twb mus deb deb twb yuav txog peb lub liaj lawm ces nws mam hais rau kuv hais tias, Maiv Neej, es kuv nrog koj tuaj txog qhov no xwb kuv rov qab lawm, es koj mam li mus nawb. Ces kuv hais rau nws hais tias, Li ntawd mas ces koj mus tsev lawm los? Ces nws tias, Aws, kuv mus tsev lawm. Thaum ntawd wb tsis tau sib paub zoo thiab ces kuv cia li tsis hais li cas rau nws ces nws cia li los mus tsev lawm. Ces kuv thiaj li mus tim teb lawm thiab. Tau peb hnub tom qab no kuv niam thiab kuv tus nus peb kuj rov qab los tsev. Tab tom thaum ntawd kuv tus nus wb los ua ntej, wb los tsev ces wb los txog tsev sab sab kuv ces kuv tseem hle kuv lub tsho ntev ntev es kuv tseem los pw rau nraum peb lub rooj nraum qab tsag, nuam yaj me ntsis na has. Ua cas kuv pom kuv tus hluas nraug me me tus me nyuam yaus ntawd thiab nws ib co kwv tij muaj li peb leeg kwv tij ntawd tuaj ces los piv lus plij ploj tuaj ces kuv ntshai ces kuv ceeb kuv tseem dhia ib plhaw mus nkaum kiag hauv txaj. Kuv ntshai ntshai lawm ces kuv nkaum zoo zoo. Ces nws tus txiv ntxawm tseem los hais rau kuv hais tias, Maiv Neej, es peb tuaj no tsis yog peb tuaj saib koj, tsis yog peb tuaj nrhiav koj, tab sis peb los no es peb los ncaj peb lam los saib koj xwb. Es koj tsis txhob ntshai peb na, koj tawm tuaj nrog peb tham ib pliag, peb muaj lus xav nrog koj tham. Thaum ntawd ces kuv twb ntshai lawm thiab, tab sis hais li ntawd ces kuv kuj xav hais tias, tej zaum neeg loj loj lawm ces hais lo twg los ntawd. Ces kuv thiaj li tawm los, kuv thiaj los nrog lawv tham me ntsis ces tus txiv ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, Peb tuaj no peb xav tuaj yuav ib tug xyuam nyuj, es koj puas paub hauv nej zos no puas muaj leej twg muaj xyuam nyuj? Ces kuv thiaj teb rau lawv hais tias, Kuv tsis paub thiab os, kuv nyuam qhuav mus kawm ntawv los xwb, es kuv yeej tsis paub dab tsi li. Thaum ntawd ces lawv hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob ntshai, es ib chim tsaus ntuj lawv yuav coj lawv tus tub los nrog kuv nyob ib pliag, tsam tag kis lawv yuav mus tsev, es kom ib chim kuv tsis txhob npaj pw es lawv los nrog kuv nyob. Peb sib tham peb los li ntawd xwb ces lawv kuj tau mus lawm thiab. Ib chim tsaus ntuj xwb ces lawv kuj los nrog kuv nyob ib yam li lawv hais thiab. Thaum ntawd kuv ua ntej ntawd kuv ntshai ntshai ces kuv txiv twb hais rau kuv hais tias yog kuv ntshai ntshai ces kom kuv mus nkaum. Tab sis kuv kuj xav hais tias tej zaum lawv yuav tsis yuav kuv thiab, kuv los niag twb tsis tshua zoo npaum cas nyaj lawv tsis yuav. Ces kuv kuj tau nrog lawv nyob thiab. Hmo ntawd xyov cas yog ib hmo zoo zoo kawg nkaus li thiab, tab sis kuj yog ib hmo phem thiab. Hmo ntawd zoo zoo rau kuv los xyov yog vim li cas kuv muaj hluas nraug coob coob kawg nkaus li. Cov hluas nraug nyob deb los tuaj, cov tub hluas nyob hauv zos los kuj tuaj, thiab tsoom ntxiv rau tus hluas nraug me nyuam yaus ntawd thiab. Lawv tuaj coob coob zaum vij voog kuv niam lawv lub qhov cub. Ces thaum ntawd tus hluas nraug ntawd tus yawm yij thiaj hais rau lawv hais tias, Cov hluas, es seb nej tham no nej tham ua si xwb los nej tham yuav? Yog nej tham ua si xwb no ces nej mus ua ntej nawb, es peb tham ib chim yog peb tsis yuav no ces nej mam tuaj tham dua. Ho yog hais tias peb tham ib chim peb yuav lawm no ces hmo no yog hmo kawg ntawm nej thiab nws nawb. Thaum lawv hais tag nrho li no xwb ces kuv ntshai ntshai kawg nkaus li, kuv ntshai tshaj plaws. Thaum ntawd lawv hais li ntawd tag ces kuv cov hluas nraug ntawd kuj mus tsev tag lawm thiab. Tshuav kuv ib leeg nrog rau lawv peb tug kwv tij, ib tug yawm yij, ib tug txiv ntxawm, thiab ib tug nrog rau kuv tus hluas nraug. Thaum ntawd ces lawv qhib qhov rooj dam dab tab sis mas ib tug nyob ib sab, ib tug nyob lub qhov rooj tag, ib tug nyob lub qhov rooj txuas. Ces thaum ntawd tus yawm yij thiaj hais rau kuv hais tias, Maiv Neej, tej zaum peb yuav yuav koj rau peb tus tub, es peb tsuas muaj ob txoj kev rau koj xaiv xwb, es yog koj tsis kam mus zoo zoo ces peb zij koj xwb. Thaum nws hais kiag no tag nrho ces kuv ntshai ntshai heev lawm, Kuv tseem muab kuv ob sab tes coj los tais ruaj ruaj rau hauv kuv lub qhov raws vim kuv ntshai nws heev. Kuv ntshai nws lo lus ntawd tshaj plaws li. Kuv tshee tshee tshee, kuv tseem muab kuv sab tes coj los ntsaws rau hauv qhov raws. Ces kuv hais rau lawv hais tias, tsis txhob hais li nej os, kuv twb tsis tau tham nws li thiab nws thiab kuv los twb tsis tau sib tham li. Es tsis txhob hais li nej os, tej zaum kuv tsis yuav nej, kuv twb muaj hluas nraug zoo zoo lawm tab sis kuv tus hluas nraug tsis tuaj xwb. Es tej zaum li cas los kuv tsis yuav nej. Thaum ntawd tus yawm yij rov qab hais ib los hais tias, li cas los peb tsuas muaj ob txoj kev rau koj xaiv xwb, ib txoj yog koj tsis mus zoo zoo ces peb cab xwb. Thaum ntawd ces kuv haj yam ntshai. Tag ntawd ces tus txiv ntxawm kuj hais tias, peb twb tham ib hmo tas li no lawm, ces yog hais li no yog koj tsis yuav peb ces tej zaum peb tsis yuav koj thiab, es peb yuav mus lawm. Thaum tus txiv ntxawm hais li no ces kuv zoo siab hlo, kuv xav tias ua, zaum no ces tej zaum kuv yuav tsis ua li cas lawm. Kuv thiaj li zoo siab tshem kiag kuv ob sab tes hauv kuv lub qhov raws los. Thaum ntawd ces lawv yeej qhib qhov rooj zoo zoo cia tag lawm, tab sis kuv xav hais tias tej zaum lawv yuav mus tsev no, ces kuv tseem tshem kuv ob sab tes los tso rau ntawm hav caug. Thaum ntawd ces kuv tos nco xwb ces lawv twb muab kuv rub kuv qw ib suab xwb ces kuv twb tawm ntawm kuv niam lawv lub qhov rooj los ib nyuag qho lawm. Thaum kuv twb tawm los los kuv nti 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 kuv yeej tsis kam los li. Kuv qw los qw, kuv quaj los quaj. Thaum ntawd ces lawv muab kuv chua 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 chua, kuv tej khaws tiab tu tag, lawv muab kuv cab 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 hauv tej av. Kuv quaj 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 kuv ces kuv thov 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 lawv, kuv hais tias kom tsis txhob ua li ntawd, kuv yeej tsis kam yuav lawv. Lawv yeej tsis mloog kuv hais li, lawv rub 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 kuv. Kuv twb tsis kam los, kuv vau hlo rau hauv av los lawv cia li muab kuv cab cuag li xab maim nim no es lawv cab nram Nyab Laj, es pom lawv cov tub hluas cab cab cov nkauj Hmoob Nyab Laj nrad lawm xwb. Lawv cab kuv heev tiag tiag li, thaum ntawd mas kuv tu siab, kuv mob siab, kuv ntshai. Thaum ntawd kuv ntshai tiag tiag li, kuv tshee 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 tshee, kuv lub khaws tiab tu tag nrho li. Kuv tej kaj swb tshua tej ces dhia tag li, kuv khaws tiab tu ces kuv ib sab tes ces tuav khaws tiab, ho lawv rub kuv ib sab tes ces kuv tsis tshua muaj zog lawm thiab ces lawv haj yam rub tau kuv yooj yim. Lawv rub rub kuv los ib nyuag qho deb deb heev li, los ti nram peb lub qab zog ces lawv lub tsheb nyob nrad. Thaum lawv rub kuv los txog rau nram kev tsheb ces kuv yeej tsis kam nce lawv lub tsheb li, kuv los zaum hauv kev tsheb, tej tug tu tu siab thiab quaj quaj heev. Kuv hais rau lawv hais tias thov txim es kuv tsis nrog lawv mus. Thaum ntawd ces lawv tus yawm yij thiaj tau hais rau kuv hais tias, niam dab laug, li cas los koj yeej tsis dim peb lawm os. Tej laus twb ib txwm piv txoj lus hais tias dhau niam txiv qhov rooj mus lawm ob dag ces rov qab tsis tau. Es li cas koj twb nrog peb los txog ntawm no lawm ces koj yeej tsis rov qab tau lawm. Thaum ntawd ces tus txiv ntxawm kuj hais ntxiv hais tias, twb los txog qhov no ces yog nws tsis kam nce ces thiaj kiag xwb. Thaum ntawd ces kuv kuj txaj muag lawm thiab ces kuv thiaj li ua ib siab mus nce lawv lub tsheb nrog lawv los mus. Thaum kuv nce lawv lub tsheb es kuv nrog lawv los mus ces kho siab tu siab tshaj plaws li. Thaum ntawd kuv kua muag mas lub ntaus lub tsis txawj tu. Kuv tu siab tshaj plaws hauv kuv sim neej. Kuv nco txog kuv tus hluas nraug, kuv nco txog kuv niam kuv txiv. Thaum ntawd kuv nco txog kuv tus hluas nraug, kuv kho siab zim xwb, kuv xav twj ywm hauv kuv lub siab hais tias, ntuj aw yeej, ib sim neej no wb tsis sib tau. Es zaum no kuv yuav tau nrog lawv mus lawm tiag tiag li, koj tsis paub ib tsab xov li. Es koj tsis paub hais tias kuv nrog lawv mus zoo zoo los yog lawv ua npaum li no rau kuv es kuv thiaj li mus. Thaum ntawd ces kuv tu siab tshaj plaws li, kuv lam nrog lawv los mus ua neej lawm xwb. Txij li thaum kuv ncaim nws los mus ua neej lawm, kuv lub neej ces tu siab tshaj plaws li. Hais txog ntawm kuv tus txiv ces nws kuj hlub kuv kawg thiab. Txawm hais tias nws yog ib tug me nyuam yaus xwb los nws kuj ua zoo rau kuv, nws kuj paub qhov siab qhov qis thiab. Tab sis hais txog ntawm kuv tus niam pog thiab txiv yawg lawm ces lawv yeej tsis tshua nyiam kuv. Lawv yeej tsis tshua nyiam kuv, muaj ntau yam lawv ua rau kuv tu siab los tas ntuj li no. Ho hais txog ntawm kuv tus txiv ces nws kuj ua zoo rau kuv txij li hnub yuav tau los txog hnub no thiab. Es kuv txoj neej neeg tu siab kuv yuav muab los hais tso tseg li no. Es thov txim qhov kuv muab kuv txoj neej neeg no coj los hais lawm nawb. Kuv txoj neej neeg no kuv muab hais twb vim yog hais tias hnub no kuv pom kuv tus hluas nraug ntawd ua ib lub neej zoo kawg li, thiab kuv xav muab hais, yog thaum nws tau hnov lawm nws thiaj paub hais tias tsis yog kuv ua siab phem rau nws. Tam sim no ces nws yog ib tug neeg vam meej li luag tej. Kuv los kuv yeej tsis yog ib tug neeg txom txom nyem thiab, niaj hnub no kuv yeej yog ib tug neeg xwm teb xwm chaw thiab. Tab sis kuv muab ntsis hais tias kuv lub neej ib me khwv zog kuv mam li muaj, ho kuv tus hluas nraug lub neej ces nws mus ua laj ua kam tsis tshua khwv es kuv thiaj li tu tu siab, kuv thiaj li muab kuv txoj dab neeg no los seev xwb os nawb. Thaum kawg no, kuv Meej Txhim Thoj kuj thov ua tsaug rau tus niam tsev no uas nws tseem muab nws txoj neej neeg coj los rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke saum huab saum cua no thiab. Es thov txim ntau, kuv tsis paub yuav hais li cas rau koj txhawm koj lub dag lub zog, tab sis yog koj lub neej twb zoo lawm koj ua ib siab hnov qab nws nawb mog. Es kuv Meej Txhim Thoj tsuas muaj lus li no xwb. Es ua tsaug nej sawv daws ntau ntau nawb mog, thiab kuj thov ua tsaug rau cov nrog kuv nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv mloog thiab os.